Nabod y Gangen, cangen Llanelwy, Rhanbarth Colwyn. Sefydlwyd cangen Llanelwy o Ferched y Wawr yn 1970 gan Dr Eiddwen Jones, sydd bellach yn aelod o gangen gyfagos Abergele. Yn anffodus, ni chawsom y cyfle i gynnal dathliadau aur y gangen oherwydd y cyfnod clo. Felly, rydym yn croesi bysedd y byddwn nhw'n cael mwynhau dathlu'r deimwnt mewn steil yn 2030. Ar y dechrau, roeddem yn un o ganghennau oedd yn ffurfio Rhanbarth Alun Dyfrdwy a buom yn aelodau o'r Rhanbarth honno, o lleiaf trwy Gymru, hyd iddi gael ei diddymu yn 2007. Erbyn hyn, rydym wedi uno a'n cyfeillion yn Rhanbarth Colwyn, gan ymgartrefyn hapus iawn yn ei plith. Mae hyn wedi cynnig heriau a chyfleoedd gwahanol, yn arbennig felly yng nghystadlaethau chwaraeon y mudiad, ac rydym o'r herwydd wedi cael ymestyn ein hadnabyddiaeth o aelodau eraill Merched y Wawr dros gylch ehangach. Gan fod yr aelodau gwreiddiol yn dod o Llanelwy ei hun, nid oedd ond llond dwrn ohonom ar y dechrau, ond ymhen blwyddyn neu ddwy, llwyddwyd i ddenu merched o bentrefi cyfagos megis Rhuddlan, Trefnant, Rhiallt a Bodelwyddan. Ac fe dyfodd y gangen gan gyrraedd tua 60 o aelodau ar ei hanterth yng nghanol y 70au. Roedd llawer ohonom yn famau ifanc oedd yn gwerthfawrogi'r cyfle i ddod at ein gilydd i gymdeithasu trwy gyfrwng y Gymraeg, gan adael ein gwir i edrych ar ôl y plant am un noson o leiaf bob mis. Dan ambarel y Merched y Wawr, estynwyd cyfleoedd di-rin i dros y blynyddoedd i gymryd rhan mewn gwahanol ddigwyddiadau, ac hefyd i gefnogi achosion da trwy godi arian mewn amrywiol ffyrdd. Cawsom feithrin yn talentau fel actorion, cantorion, beirdd, cyfansoddwyr, dramodwyr a chrefftwyr o bob math yn ogystal andoniau fel siaradwyr, yn gyhoeddus ac ymysg ein gilydd mewn pwyllgorau. Cawsom hefyd y cyfle i werthfawrogi a mwynhau talentau amrywiol y rhai fi'n dod atom i gynnal nosweithiau yn ein cangen a dysgu llawer dros y blynyddoedd. Ymysg llawer o bethau eraill, buom yn paratoi sketchis a dramau ac yn ymarfer corau a fartion llefaru ar gyfer yr wyl Rhanbarth a chyflwyniadau mudiad ar lwyfan yr Eisteddfod Genedlaethol. Cawsom wobrio bardd buddigol a'i choroni a colyndr mewn ffug Eisteddfod. Buom yn cynnal nosweithiau i ganghennau a chymdeithasau eraill yn y cylch. Paratoi arddangosfeydd ar gyfer pabell y mudiad yn sioe Dimbych a Fflint a helpu i weini'r lluniaeth sy'n cael ei gynnig i'r ymwelwyr sy'n mynychu'r sioe. Bu ambell un o'r mwyaf siapus a dewr yn ein plith fodelu mewn sioeau ffasiwn, a chafodd rai ohonom y wefr o ennill y drydydd wobr am barti ala werin yn Eisteddfod Genedlaethol y mudiad yn Llandrindod flynyddoedd yn ôl. Rhaid cyfaddef bod yr atgofion am honno yn dal yn fyw iawn yn y cof. Bob hydref, rydym yn arlwyo bwyd i rhai sy'n cymryd rhan yng nghystadlaethau aredig Cymdeithas Hen Dractorau Dyffryn Clwyd, gan gyfrannu'r elw at achosion da yn yr ardal, a threfnwyd 2 gyngor llwyddiannus iawn y llynedd ac eleni i godi arian i hosbis Sam Cyndeirn sydd wedi ei leoli yn Ninas Llanelwy. Yn ychwanegol at ddangos ein gwerthfawrogiad o waith yr hosbis, roedd y cyngherddau yma yn rhoi'r cyfle prin i ddod ag ychydig ddiwylliant Cymreig i drigolion y rhan yma o'r gogledd-ddwyrain a hysbysebu bodolaeth Merched y Wawr yn y ddinas. Rydym yn helpu'n flynyddol gyda'r lluniaeth yn yr wyl gerdd yma yn Llanelwy, ac mae tîm ohonom yn gwirfoddoli bob mis yn y bar te gyda urdd cyfeillion ysbyty Glan Clwyd. Rydym yn ffodus iawn o gael aelodau sy'n dalentog iawn y maes celf a chrefft, ac mae sawl gwobr genedlaethol wedi ei diddarnu iddynt dros y blynyddoedd. Trwy ei hymdrechion, llwyddwyd i ennill tarian celf a chrefft Rhanbarth Colwyn ar sawl achrysur. A chafodd Cymru gyfan werthfawrogi ei gwaith pan oedd yn cael ei arddangos yn Llanelwedd
fel rhan y gyflwyniadau Rhanbarth Colwyn yng nghystadleuaeth Cwpan Radi Thomas bob blwyddyn, a dod yn fuddigol yn 2022 a 2023. Rhai blynyddoedd yn ôl, buom yn ymgyrchu a llythyru i newid a diddymu'r enw Livingston Place a'r stad newydd o dai oedd yn cael ei adeiladu yma yn Llanelwy. Yn anffodus, ni lwyddwyd i ddwyn ymlaen i'r wal ar rychlysur hwnnw, ond gobeithio ein bod wedi bod yn ddigon o ddreinen yn ystlys yr adeiladwyr gan beri iddynt ystyried wrth enwi estadau eraill o'i heiddo yn y dyfodol. Fodd bynnag, rhaid adrodd ar lwyddiant ymgyrch arall o blith un o aelodau i gael enw Cymraeg ar arwydd y brif stryd ymhen uchaf y ddinas. Rydym heb os yn gangen brysur a gweithgar, ac mae hyn i gyd yn digwydd yng nghanol paratoi pentyrau o sgons a chacennau a thywall galwyni a baneidiau te ar wahanol achlysuron, ac wrth gwrs, manteisio ar bob esgus posib i fynd allan i lofesta. Trwy'r cyfan, bu mwynhad arbennig, chwerthin di-ddiwedd a chyfeillgarwch clos na fedr neb i fesur. Bod aelodaeth cangen Llanelwy wedi mwy na chwarteri ebyn hyn, a llawer o'r mamau ifanc bellach yn neiniau a hen neiniau, rydym yr un mor frwdrydig dros amcanion y mudiad, gan barhau ar gwaith o arddangos ein Cymreicdod a cheisio hybu'r iaith Gymraeg yn un o ardaloedd mwyaf Saesnig Cymru.